Woi, sia Mama Nona. Woi, to matuanna Suli e. Woi, sia Mama Tato e. Woi, sia Tungguru Biri e. Woi, sia Ne' Tappi e. Woi, sia Muktar e, sola siulu'na. Woi, keluarga Pong Saleh, dio mai Palopo e. Woi, sound system te. Woi, saksi dekorasi e. Oi, batu raka tang maungan inde Kelurahan Buntu Masakke, male nasang komi mai midittai te tana to budammi. Woi, saksi air. Tabe' tama perangi pa sidi te. Den te tila rokko tombang nina e. Saba' la tatandai sola nasang, kumua iate nanai te dinai tongkon totemo, termasuk tongkonan, tongkonan na pemuda. Tung, dadi iate tila rokko tombang, inda ko batina pemuda reke lia tungala mi te. Saulampio, saba' lu lori mai, ale te po tombang e. Mi mapaham. Lo Lempangan. Dadian Pali Allo sibali Tumba Pamiring anakna Puang Torasan. Dadi Bulan, Bulan dadian Pong Muda. Kande kaparengngesan dete belanna naoro' to'i rarana, atau na den diben jasa kaparengngesan, tiberu rokko tombang tu jona kande na kande dete. Male tama Liatung Pong Muda lili rinding daun nindu. Susi moto alla nakenna manik. Sumpaka nakenna bulawan. Berat, belanna mangkamo dipopendemme lako simisa-misa tongkonan la'bi lako torong ambe' torong indo'. Tu jona pesserang kula'na ba'tu lolo rangka'na inde to bosiongi'na to lollo passarunganna. Tu mangkamo nasikandoto-dotoi pa'tondokan, belanna lolo rangka'na anak nadadian, ta'bi tarunona rara makamban, tanda mali'na lako to bosiongi'na. Naurunganni te batunna kulla' la sumolo'mo te galunna langi' dao arru' balusunna. Tiumba'mi pale' te mai to dipouleleanna Lepongan Bulan, to dipogantunna Nene' Marno. Marassan munnisung torro maindun jiong lantang nomoro 17. Denna siaupa' nia te mai kasikarintinan, kasikamaliran. Tu'tuan natundui Puang Matua, napasiriaki' kamarampasan, napasitaranakki' kamarendengan, tatontong masakke mairi' marudindin sola nasang untorroi te kuli'na padang. Iamotu sementara moto temo te dipogau'. Acara kedua, ibadah penghiburan. Dalam hal ini akan dipimpin oleh Bapak Pendeta Frans Ganti Lintin, S.Th., Pendeta Jemaat Buntu Masakke. Dan acara yang ketiga ialah penyampaian-penyampaian. Acara keempat ialah sepatah kata dari pihak yang mewakili keluarga, dan acara keempat yaitu penutup. Demikianlah rangkaian acara kita pada malam hari ini, dan kita langsung masuk dalam acara yang pertama. La umbungka'i te kamenomban, dipersilakan tu musik harmonika dari kaum bapak Jemaat Lampio na tarampoi diben attu. Susah. Iatu lagu nakibunyikan lan alat harmonika, iamotu nakua Misa' Ari Tu Lalan Melo Tongan. Tapadamo umpulung penaanta, mentingayo lako to kumombongta, anta tontong situang petamba kapatonganan unta'tan kaleta, ullendu'i Pelengkap Kidung Jemaat 166 ayat 1. Tenang dan sabarlah, wahai jiwaku, tahan derita, jangan mengeluh. Dan kalimat seterusnya setelah itu kita sambung dalam bahasa Toraja. Tenang dan sabarlah, wahai jiwaku. Tenang dan sabarlah, wahai jiwaku. Pada Tuhanmu. tapasamayai tu kamenombanta. Iatu la untunduiki' lan te kamenomban, tontong dirannuan lu jomai Puang Matua Ambe' tu mangka ungkombong langi' lino sia mintu' sakkasaeanna. Tontong la napasiriangkomi Puangta, tiparandukna, landa' sae lako pu'na lan te kamenomban. Amin. Tapopenani tu Nyanyian Jemaat Nuansa Etnik nomor 11, ayat 1 sampai ayat yang kedua. Mangkato nasambungi siulu'ku, salah seorang cucu dari almarhumah. Lan te katuoanku, lan sussa sia manangan. Lan te katuoanku, lan sussa sia manangan, kuissan tu kupatu, tu'tunna kalingkangku. Angku, mindamo la kurannuan, bu'tumi lan penaangku, tu lalan katonganan, kumangando lako Puang. Dari almarhumah. Air mata mengenang masa lalu yang hidup dengan penuh kegelapan. Menyesal kini aku. Saya telah persiapkan dari Efesus pasal 3. Efesus pasal 3 ayat 14 sampai ayat yang ke-21. Itulah sebabnya aku sujud kepada Bapa, yang daripadanya semua turunan yang di dalam sorga dan di atas bumi menerima namanya. Aku berdoa supaya Ia, menurut kekayaan kemuliaan-Nya, menguatkan dan meneguhkan dan panjangnya dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus, dan dapat mengenal kasih itu, sekalipun ia melampaui segala pengetahuan. Aku berdoa supaya kamu dipenuhi di dalam seluruh kepenuhan Allah. Bagi Dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Melo ke tapopenani pitu Penanian Dolo nomor 57, angka 1 sae lako angka 2. Mangkato anna sorong tanda kapangakuanna tu jemaat ullendu'i paduan suara sia vokal grup TTGT. Jadi ussorong sorongan kurre sumanga' ba'tu persembahan ullendu'i puji-pujian. Kilalai, kilalai, tae' tamassae lako, parannumiki' totemo, manikale' tamasussa, penaurangki' tolino. Kilalai, kilalai, tae' tamassae lako. Kilalai, kilalai, tamassae lako. Ingaranni ke makale, tangnga-tangngai ke bangi, ba'tu la dilambi' siapi. Belanna masussa tu penaammi ungkilalai sara'na te lino. Pa'bongian ri. Da namagiang tu penaammi untammui lantakna te lino. Pissan attu inang la disabui. Lako tomatuangku, indo' ambe'ku sia sangsiulurangku, lan te pa'rapuan sia kita mintu' angga to rampo, lan te inan kamasussan, saya mengangkat satu tema dari pembacaan kita, peranan atau tanggung jawab orang Kristen terhadap pergumulan sesama manusia atau terhadap pergumulan sesamanya. Agi-agi te dipalembai tama basata, nakua kumua, passanan tengkona to ma'patongan lako padanna ma'rupa tau tu untingayo kamagasan ba'tu kamasussan. Atau saudara kita dalam Kristus, Maria Rupang Konda, yang kecil, ada yang besar. Ma'din. Kombai ia mandori dikka' to. Berdoa kepada Tuhan melalui harmonika dengan sangayokana dapat. Pada saat manusia mampu untuk melihat apa-apa yang terjadi dalam kehidupannya dalam hubungan dengan Penciptanya, mengakui Penciptanya. Itu nenek, nenek-nenek, entah itu kepada kita yang sudah dewasa, sia mintu' anggota pa'rapuan, Angel dan Tika berseru kepada kita. Tetapi pada saat kita mau melihat Angel dan Tika mengungkapkan satu ungkapan yang mungkin orang tua sekalipun ada yang tidak mampu untuk mengungkapkan dalam ibadah ini, pada saat kita mau melihat, maka kita akan berkata, betapa besarnya ia mempandangan kita sebagai manusia menjadi sesuatu. Bahkan ada cerita lucu yang saya hadapi. Kemauan dari orang-orang yang dalam kesusahan. Ini dukung ini pulau. Dibuat.